Assalamu alaikum. Juma Mubarak to everybody. N be moo bee kontoŋ na bii arijumoo la, misilimeyaa kontondiroo la. Ala maŋ bee so la siimaayaa baa, jaata kendeyaa, harijee firiŋo aniŋ tankoo. Alamaa Ala ye n na bankoo tanka. Bii juma luŋ baa, n be moo bee daani la duwaa la, fo n si duwaa saawante furewolu ye. Ŋa a moyi ɲiŋ waatiŋ kono, dindiŋ mereŋ, dindiŋ mereŋ, i ye wo le faa i ko tanjee. N bee be a je kaŋ social media le. Moo bee se duwaa dindiŋo ɲiŋ ye, aniŋ saawante furee toomaalu bee. A balafaa warata, n na bankoo kaŋ tankoo ti jee. Tankoo te n na bankoo kaŋ de, tankoo ti jee. Woto n bee se deŋ ŋa duwaa. Ali n bee ŋa deŋ ŋa diyaamu Gambiya moolu ye, Gambiya moolu, Gambiya moolu. Ali ŋa diyaamu Gambiyankoolu ye. Gambiyanka wo Gambiyanka be bula kaŋ Barrow nooma, bankoo jawoo loŋ. Ali ŋa diyaamu i ye, i ye bo Barrow noo kaŋ. Niŋ wo dindiŋ mereŋ, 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 miŋ maŋ a bulubaa niŋ a maraa loŋ, i ye a cika i taata i ye a faa. Anduŋ ŋa a moyi i ye a faa ɲaamiŋ, ka a bala jaatoolu bee taa ka i bee bondi a bala. I ye a ke feŋ wo feŋ ti, itelu le ye a loŋ. Moolu maŋ a loŋ, bari Ala, wo ye a loŋ ne jumaalu le ye a ke, muŋ daliila le ye a tinna i ye a ke. Bari fo ŋa mansakundaa blame ɲiŋ na, kaatu muŋ ne mu the insecurity. Niŋ wo nte, niŋ mansakundaa keta mansakundaa serious riŋo ti nuŋ, hani i ye a tara ko moo kuruŋolu le ye ɲiŋ ke, mansakundaa ɲanta i fintindi la le within few hours walla few days. Bari mansa ɲanta miŋ dundi la ka n na mansakundaa institutionolu ka i bambandi, ka make sure ko i la investigationolu i si a ke ɲaama, i buka wolu saŋ de. Ŋa a moyi jaŋ ne Barrow ye muŋ ne fo IEC. A ko ate dammaa moto 16, anduŋ ɲinnu maŋ ke second hand vehicles ti. I bee mu moto kutoolu le ti, a ko a ye miŋ saŋ. Ŋa 200 million moyi a la accountoo to. Gambiyankoolu, ali ŋa ɲaalu yele. Bari Gambiyankoo ɲoŋ tilimbaloo, because i ye dindiŋo miŋ faa, a maŋ ke itelu diŋ ti, i te a muta la feŋ ti. Anduŋ, ŋa topikoo miŋ safee jaŋ, is Barrow trustworthy or is he a toothless leader? Barrow ko, Mama Kandeh la rally dulaa, Yaya Jammeh maŋ ɲaŋ diyaamu la jee. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari fo wo tooɲaa, Barrow le ɲanta ka wo fo baŋ? Barrow daa kono, ɲiŋ kumoo ɲiiɲaata wo le to baŋ? Barrow ka a muta le ko, niŋ kuu miŋ maŋ ate favour Gambia doroŋ, hani i ye a tara ko a beteyaata Gambia fee doroŋ, Gambia diŋolu maŋ ɲaŋ na wo ke la. Barrow ye a muta ko, ate ye a buloo kuu jiyo miŋ na, Gambia diŋolu bee ye wo le miŋ. So, niŋ ntelu ŋa wo le ke, n be a loŋ na ɲiŋ karita i fayoo le to. A ye a buloo kuu jiyo miŋ kono, minnu be bula la a nooma, wolu le ka a miŋ. Wolu le be a miŋ kaŋ. N lafita n be video play, fonkoolu play la le jaŋ. Ali te videolu je noo la, bari Barrow la inconsistency, n lafita ali ye wo le lamoyi. Saayiŋ a ka miŋ fo Yaya Jammeh ma refugee, aniŋ a ye miŋ fo a ma before. N be a la video fula loŋ, n be i bee play la, bari ali be a moyi la in audios le. Doo mu fulakaŋo le ti, because a ye Mama Kandeh address niŋ fulakaŋo le la. Ali si a lamoyi doroŋ, niŋ n pareeta, nte ŋa domandiŋo miŋ tomboŋ wo fulakaŋo kono, n be a fo la ali ye le. Barrow, Barrow. Mama Kandeh mo waɗa meetingaaji. Mama Kandeh ɓe mitinol la. Ɓe mbaɗa téléphone Yaya Jammeh. Ɓe President Barrow téléphone. Pour o haalda yimɓe wonɓe toon ɓe. Pour anin moolu ɓe diya ɓe mi je. Pour o walla mo he campagne o. Pour a maakoyi a la campagne o. Miɗo waɗa woon Mama Kandeh. Mama Kandeh ŋe dandal la. Minen ko jam min paalaa e nder leydi. Yaya Jammeh ko asylum o woni. Yaya Jammeh ɓe ɓoro ɓoro jogole ma. Asylum o hokkaani mo any right pour o waɗa campagne nder Gambia ɗo. Si tawi oɗon mbaɗa ɗum facilité pour o haala ɗo he plateforme amen. Plateforme ngannduɗaa no waawi min addande fitna. Min njaɓataa ɗum no ko Mama woni o yeesoojo o. Miɗen mbaɗa mo woon seriously. Kono miɗen nodda IEC kadi. Ɓe mbaɗa notice Mama Kandeh. Neɗɗo ko tampuɗaa o, ko tampuɗaa. Moo i simbata ɲaa wo ɲaa ndi. Ko koriɗaa yimɓe o, ko koriɗaa yimɓe. I korita moolu la ɲaa wo ɲaa ndi. Aɗa foti anndude ko hoɗum poɗɗaa waɗde. I te ke ko i maarii ɲanta wo loŋ na le. Aɗa foti ɗum anndu. I ɲanta wo loŋ na le. Kanko mo foti ɗum anndude. I ɲanta wo loŋ na le. Kono ko baɗɗo desperate. Bari a be daamiŋ a be jaakaliŋ ne. Neɗɗo mo nganndanɗaa no waɗi desperate. A ye a be jaakaliriŋ ne. Kala ko cikkuɗaa joomum no waawi ɗum waɗde. A ye itolu feŋ feŋ ni sa meŋ ke noo. Wayno jaaɗo haa ɗo yoolo e maayo. A ka wo le moo meŋ taata fo daa to. Hay si a hokkii mo laɓi o nanngat. Hani i ye muroo dii a la a si a muta. Kono noon yo accit hakkil makko. Bari maa wo ke ni si hakiloo tu. Ɗum noon si watti kadi. Niŋ i ye wo fulanjaŋ koteke. O annda wonde ndi leydi no jogii loi. A be a loŋ ko ɲiŋ bankoo ye luwaa soto le. Loi o yaha e dow makko. Luwaa be taama la kaŋ ne. Hay gooto alaa ɗo mo nganndanɗaa alaa e les loi. Moo te jaŋ meŋ maŋ tara ɲiŋ luwaa koto. Min président am ko e les loi ngonmi. Président be luwaa le koto. Kanko ko e les loi o woni. Président be luwaa le koto. Kala gonɗo Gambie ko e les loi o woni. Moo be ɲiŋ bankoo kaŋ bee be luwaa le koto. A yani hewo am campagne. I maa ye ɲiŋ campagne koto. Kadi mi anndi ko campagne mbaɗanmi ni. Ŋa a loŋ n be campagne la. Permanent secretaries. Permanent secretary. Logirooɓe laamu. Meŋ be dookuwo. Ɓe fof mi addaani ɓe, fof mi acci ɓe ɓaawo. Hay motooji ɗi ndogdanmi ɗi. Aniŋ n ka motoo meŋ borindi. Ko motooji hoore am. N faŋ su motoo le mu. Party members. N na party members olu. Kala mo nganndanɗaa ɗowtii kam. Moo wo moo ye n dandaŋ. Ko private vehicle. I la private vehicle le be. Ɗum min ɓaŋi. Ŋa wolu le taa. Woɓɓe min mbaɗani ɓe luwaas motooji. Ŋa doo motoo doolu luwaas. Woɓɓe mbaɗi luwaas motooji NPP. Ŋa motoo doolu luwaas NPP. Ɓayri min nganndi ko campagne wonaa. Kaatu ko n be campagne waatoo le to. Ɗum meeɗaa heɓaade nder Gambia. Meŋ maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Gila time Jawara ɗum meeɗaa heɓaade. Time Jawara jamaanoo kono. Haa time Yahya Jammeh ɗum meeɗaa heɓaade. Jamaanoo meŋ maŋ soto jaŋ. Kono min ko mi président jam. Bari nte mu kayira président. Ko jam kaalanmi. N ka kayiroo le fo. Ko jam ngollanmi. N ka kayiroo le baara. Ko jam njiɗanmi ndi leydi. N lafita kayiroo le. Ɗum noon ko jam naɓata ndi leydi yeeso. Kayiroo soto ɲiŋ bankoo. Nden si tawii minen mbaɗa ɗum. Woto niŋ ntolu be wo ke la. Min respect loi. Ali ŋa luwaa buuɲaa. Ɗum noon ko mi woni président Gambia. Nte le mu bankoo la président. Mi yiyaani hoɗe doole Mama Kandeh heɓi haa yakka loi Gambia. N maŋ a je président Mama Kandeh mu sembe le fay bankoo la luwaa. So o bonni loi, loi e rewa e dow hoore makko. I ye luwaa tiɲaa, luwaa be sele. So o waɗi capitalize because ko e campagne wonaa. Niŋ a ye a miira ko n be campagne waatoo, a si munta faŋ. Hay si campagne wonaa, loi o ko ɗo wonnoo ɗo ko ɗon woni. Niŋ campagne be keriŋ, luwaa be a doo doroŋ de. Nden yo waɗ respect. Woto i si buuɲaa ke. Ko waɗata ko yo accu ɗum. I be meŋ na i ye a bula. So o accaani ɗum. Niŋ i maŋ a bula. Kala ko heɓi mo ko kanko. I ye feŋ feŋ soto i te a la. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yoo, ali bee le ye wo moyi, kodi. N bi naa la video doo play la, a taata daamiŋ Kanilai. Ate Barrow. A taata daamiŋ Kanilai. Ali ye lamoyi de. Niŋ Gambia diŋolu, niŋ i ye a tara ko ntelu baalu ye n danka le, a be koyi la n na ɲiŋ karte fayoo le la. Barrow ka kumoo miŋ bondi a daa kono, a ka a fo Gambiyankoolu ye, ka a yitandi n na ko fisamanteyaa, wo be ate le bala, ntelu mu diŋ fuuriŋolu le ti, wo ɲanta koyi la Gambiyankoolu la. Tooɲaa loŋ, Yaya Jammeh maŋ ɲaŋ na daa ke la Gambia la politikoo to. Tooɲaa loŋ, asylum o loŋ Yaya Jammeh ti. Bari i maŋ a fo ko asylum seeker kana daa ke Gambia kuu to. Bari Yaya taa be ɲaamiŋ, Yaya maŋ ɲaŋ na daa ke la jee. Wo mu tooɲaa le ti. Bari jumaa le ye wo tiɲaa? Ok. Ali i lamoyi jaŋ fanaŋ na. Ali i lamoyi jaŋ fanaŋ na. Ayi, m bari a be load kaŋ ne. Ali n so de. Ali n so de. Alaa, wo naa wo, ŋa wo play le. N be ɲiŋ doo le noo kaŋ. Ali n so de, a be load kaŋ ne. Shit. A maŋ soŋ na play la. Batu. N batu de, ali hakketo. Ok. Every Gambian, especially me as president of the republic now. What I told the family is, No, wo mu very short video le ti. It's not the whole video. Wo mu very short video le ti. Let me check. M batu, ali m batu. M be a find out la le from YouTube. Ali n soo. Barrow's visit. Dulaa meŋ ye a loŋ ko former president, President Yaya Jammeh la dulaa loŋ. His Excellency President Adama Barrow naata ka futa a la family ma Kanilai Saare. President Barrow made a brief visit to Kanilai Skill Center. Barrow says his visit to Kanilai is for reconciliation. Ali n soo de, because n ɲanta ka Barrow ka a londi tooɲaa kaŋ. A te nteŋ Gambia ti. Ntelu le ye a ke jee. This man, nte buka a loŋ m be a describe la ɲaameŋ saayiŋ. I don't understand. Wallahi. M buka a loŋ fereŋ m be a describe la noo ɲaameŋ. Nte nene maŋ moo inconsistency riŋo je ko Barrow. N nene maŋ a je. Oh, where is this video? Miŋ bi jaŋ wo sutiyaata, wo diyaamu, maŋ ke ate faŋo la. The video miŋ bi jaŋ wo sutiyaata baake. Dulaa meŋ ye a loŋ ko former president, President Yaya Jammeh la dulaa loŋ. His Excellency President Adama Barrow naata ka futa a la family ma Kanilai Saare. Ibrahima Tunkara, Asumana Ture, Alhaji Kanilai, former President Jammeh la dulaa, His Excellency President First time. Baadiŋolu, ɲiŋ mu screen ti, Gambia bankoo kaŋ. Ka a je ko His Excellency President Adama Barrow naata futa former president la family moolu ma Kanilai kono, Kanilai Saare kono. Baadiŋolu, baadiŋo Ibrahima Tunkara, baadiŋo NPP TV to jaŋ, ka ali tentu ka ali jayi. Inshallah, sa kaŋ basi. Bonjour et bienvenue dans l'entretien RFI France 24 qui est aujourd'hui à Conakry. Conakry qui nous reçoit aujourd'hui avec comme invité spécial le président de la transition, Mamadi Doumbouya. Bonjour, monsieur le président. Bonjour. Il y a quelques mois, 2 mois exactement. Assalamu alaikum. Kandeh mbo waɗa meetingaaji. Niŋ Imam Kandeh be mitinoo la. Sembala téléphone Yaya Jammeh. Ye President Barrow téléphone. Pour o haalda yimɓe wonɓe toon ɓe. Puru a niŋ moolu ka diyaamu mennu bi jee. Pour o walla mbo he campagne o. Puru a ye a maakoyi a la campagne o. Miɗo waɗa woon Mama Kandeh. Mama Kandeh ŋa i dandaŋ a la. Minen ko jam min paalaa e nder leydi. Kayiroo le ɲiŋ bankoo kaŋ. Yaya Jammeh ko asylum o woni. Yaya Jammeh be bori joŋo le ma. Asylum o hokkaali mbo any right pour o waɗa campagne nder Gambia ɗo. Maŋ kaŋo dii a la puru a ye a daa bula. Si tawi oɗon mbaɗa ɗum facilité. Niŋ a duŋ a be kuwo le taamandi kaŋ. Pour o haala ɗo he plateforme amen. Puru a ka diyaamu ali la plateforme o. Plateforme ngannduɗaa no waawi min addande fitna. Plateforme meŋ ye a loŋ ko a si fitinoo naati noo. Min njaɓataa ɗum no ko Mama woni o yeesoojo o. Ite la parti ɲaadoo koto be dandaŋ na. Miɗen mbaɗa mbo woon seriously. Be dandaŋ na la, dandaŋ na. Ɗum miɗen nodda IEC kadi. Be IEC fanaŋ kumandi la. Min mbaɗa notice Mama Kandeh. Mbe ye Mama Kandeh ye a yaamari. Neɗɗo ko tampuɗaa o, ko tampuɗaa. Moo i si bataa ɲaa wo ɲaa ti. Ko koriɗaa yimɓe o, ko koriɗaa yimɓe. Korita moolu la ɲaa wo ɲaa ti. Aɗa foti anndude ko hoɗum poɗɗaa waɗde. Ite ke ko i maarii ɲanta wo loŋ na le. Aɗa foti ɗum anndu. Ɲanta wo loŋ na le. Kanko mo foti ɗum anndude. Ɲanta wo loŋ na le. Kono ko baɗɗo desperate. Bari a be daamiŋ a be jaakaliŋ ne. Neɗɗo mo nganndanɗaa no waɗi desperate. A be jaakaliŋ ne. Kala ko cikkuɗaa joomum no waawi ɗum waɗde. Ay, itolu feŋ feŋ i si meŋ ke noo. Wayno jahɗo haa ɗo yooloo e maayo. A ka wo le moo meŋ taata fo a taata to. Hay si a hokkii mbo laɓi o nanngat. Hani i ye muroo dii a la a si a muta. Kono noon yo accit hakkille makko. Bari Mama Kandeh si hakkiloo tu. Ɗum noon si watti kadi. Niŋ i ye wo fulanjaŋ kote ke. O annda wonde ma ndi leydi na jogii loi. A be a loŋ na ko ɲiŋ bankoo ye luwaa soto le. Loi o yaha e dow makko. Luwaa be taama la a kaŋ ne. Hay gooto alaa ɗo mo nganndanɗaa alaa e les loi. Moo te jaŋ meŋ maŋ tara ɲiŋ luwaa koto. Min président on ko e les loi woni. Président be luwaa le koto. Kanko ko e les loi o woni. Président be luwaa le koto. Kala gonɗo Gambia ko e les loi o woni. Woni be ɲiŋ bankoo kaŋ bee be luwaa le koto. A yani hewo am campagne. I maŋ ɲiŋ campagne o. Kadi mi anndi ko campagne mbaɗanmi ni. Ŋa a loŋ be campagne o la. Permanent secretary. Permanent secretary. Logirooɓe laamu. Ɓe fof mi addaani ɓe, fof mi accii ɓe ɓaawo. Ma hay motooji ɗi ndogdanmi ɗi. Ko motooji hoore am. Party members. Party members o. Kala mo nganndanɗaa ɗowtii kam. Moo meŋ ye n dandaŋ. Ko private vehicle. I la private vehicle le be. Ɗum min ɓaŋi. Wo le taa. Woɓɓe min mbaɗi ɓe luwaas motooji. Doo moto doo luwaas. Woɓɓe mbaɗi luwaas motooji NPP. Moto doo luwaas NPP. Ɓayri min nganndi ko campagne wona. A ko be campagne waatoo le to. Ɗum meeɗaa heɓaade nder Gambia. Gila time Jawara ɗum meeɗaa heɓaade. Haa time Yaya Jammeh ɗum meeɗaa heɓaade. Kono min ko mi président jam. Ko jam kaalanmi. Ko jam ngollanmi. Ko jam njiɗanmi ndi leydi. Ɗum noon ko jam naɓanmi ndi leydi yeeso. Nden si tawi minen mbaɗa ɗum, minen tawi mi respect loi. Ɗum noon ko mi woni président Gambia. Mi yiyaani hoɗe doole Mama Kandeh heɓi haa yakka loi Gambia. So o bonni loi, loi e rewa e dow hoore makko. So o waɗi capitalize because ko e campagne wona. Hay si campagne wona, loi o ko ɗo wonnoo ɗo ko ɗon woni. Nden yo waɗ respect. Ko waɗata ko yo accu ɗum. So o accaani ɗum, kala ko heɓi mbo ko kanko tigi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ali sorry na, n lafita Barrow la Kanilai diyaamoo play la le nuŋ, puru ali ye a lamoyi. Bari ŋa a search le, ŋa a search, m buka video ɲiŋ je even in YouTube. Niŋ a video be moo wo moo bulu, I think you people are privy to my number. I si a kii n na n na ɲiŋ number to so that ŋa a play. Ŋa Barrow, ŋa a londi a kaŋo kaŋ. Barrow. Because, i ye a loŋ nte buka lafi ka a fo a ye ko a buka tooɲaa fo. M buka lafi ka wo fo a ye simply because alifaa le mu, bankoo ɲaatonkoo le mu, aniŋ a ye ofisoo miŋ mara, ofisi kummaa baa le mu. But Barrow ka muŋ ne samba Gambiyankoolu kaŋ? Barrow nene maŋ victim center, a nene maŋ taa jee, a nene maŋ victimoolu kumandi. A nene maŋ taa jee, a nene maŋ victimoolu kumandi fo biriŋ Germany la presidentoo taata Gambia. Bari nte maŋ Barrow blame wo to. Victim center la moolu aniŋ victimoolu faŋolu, ŋa itelu le blame. Before Germany la presidentoo be naa la, a ye how many years le taa before Barrow, hani wo victimoolu ka a too faŋo fo i daa la? I la ordeals ka a fo. Ka wo victim center visit, a maŋ a ke. Bari Jamani la peresidaŋo bi naa, i ye i neenee, i ko i ye a loŋ Jamani la peresidaŋo le bi naa, ali ŋa wo buuɲaa. Ali ɲanta a yitandi la Jamani la peresidaŋo la jee le ko, toko, we don't have a responsible president. Ali ɲanta i batu la le fo a ye naa i sii, ali ye demonstrate wolu ɲaa la jee. Wo waatoo la duniyaa faŋo be ali kalamuta la. I be a loŋ na ko, yaara ɲinnu la peresidaŋo maŋ ɲinnu muta feŋ ti. Bari i ka ali neenee. Gambiya diŋo neenewo diyaata fo a tambita. Moo si ɲiŋ bee fo ali ye baŋ, ali be ali kuŋolu le use la. I maŋ a je saayiŋ i ka kaleeroolu le dii ali la. Because i ko ali ŋa taa ŋa i neenee kaleeroo la. Ɲiŋ keta malu baa le ti, Gambiya diiyaa faŋo ka nte malu le saayiŋ. N maŋ a duwaa ko n baamaa maŋ tara baluuriŋ. Bari niŋ nte baamaa be baluuriŋ bii, nte baamaa be kafoo miŋ kono, ŋa a je i ko i ye kaleeroo le dii wolu la, puru wolu ye laa Barrow kaŋ, nte baamaa tuta wo kafoo to. Nte baamaa ye naa tu wo kafoo to. Woto nte niŋ ate be siikuu la le, n be kacaa la le. Portugisinkoolu maŋ tara wo beŋo to, i ka kaleeroo dii minnu la. Gambiya diŋolu loŋ. I be a dii kaŋ wolu le. Anduŋ baalu loŋ. Haa. Doolu baamaa ka muŋ ne fo, haa, i ye a loŋ n be kafoo ɲiŋ kono le doroŋ. N maŋ tara a fayi la a ye. I ka taa muŋ ne ɲini jee? Don't even go there. Ali ali faŋolu respect. Barrow be juturiŋ ali la. A maŋ ali muta feŋ ti. Niŋ Barrow ko bii, ate ka diyaamu Mama Kandeh le ye. Mama Kandeh, wo ye a yitandi Gambiyankoolu la le ko a hadumeta le. A maŋ Gambiyankoolu respect. How would Mama Kandeh, Mama Kandeh niŋ a la consent, Mama Kandeh miŋ ka boholoo siŋ moolu ye, Mama Kandeh miŋ ka kuu kendoolu ke Gambiyankoolu ye, how can you have a coalition with a brutal dictator miŋ ye a loŋ ko a ye Gambia diŋolu faa le? Yaya Jammeh be siiriŋ Equatorial Guinea. I ye kumoo bee fo a ma TRRC. A nene maŋ finti, even one word, a ye a laa jee. Campaign waatoo ye sii, a kuluubalimaa, a moo faritirimmaa, a moo jooteeyaariŋo, a ka diyaamu WhatsApp. WhatsApp miŋ ye a loŋ ko before WhatsApp bi naa la, wo tumoo n ka diyaamu Viber la, n ka diyaamu Imo le la. Any internet telephone, n buka a ke noo. Yaya Jammeh ye a muta a ye VPN o samba naŋ moolu la bankoo kaŋ, ka internetoo muta ka a seerindi, i ka internetoo faŋo muta ka a soroŋ. Because satellite phoneo le be ate bulu. Bii wo le ka diyaamu niŋ internetoo la. Ali si a loŋ ko Ala mu mansoo le ti. God is going to punish that devil, evil man, Yaya Jammeh. Je, Barrow wulita, a taata Yaya Jammeh la suwo kono, ka a fo ko bankudiŋ kendoo loŋ, a ye a deserve le, presidentoo ka miŋ soto, ka a yitandi ko he is an ex-president, a ɲanta wo facility bee soto la. Bii a ka naa wuura a faŋ ye ka a fo ko Yaya is a refugee, a maŋ ɲaŋ na daa ke la Gambia kuwo to, is an asylum seeker. Wo moolu fanaalu ko i ka buloo kosi. Wolu minnu ka buloo kosi, Yaya, i be siiriŋ daamiŋ faŋo to, Yaya Jammeh la nataaloolu be doolu bala. Ali ntelu lamoyi la Barrow la baŋ? Ali ntelu Gambiyankoolu, ntelu lamoyi la Barrow la baŋ? Ŋa fata Barrow la kuwo la. Ŋa Barrow bula jee. Barrow jututa moolu la le. Barrow maŋ moolu muta feŋ ti. Ɲiŋ karte saŋo miŋ bee ka fo Gambia, ɲiŋ mu malu baa le ti. Niŋ i ye a moyi saayaa maloo, wo le mu ɲiŋ ti. Ali ko, president miŋ ye a loŋ ko a maŋ bankoo samba noo, ali ko a maŋ londoo soto. Ali la naafuloo buka futa ali la, ali buka boori soto, ali buka feŋ wo feŋ ne soto. Ali la feŋolu felenti, i be sele sele la a la. Dollar in Gambia is 53. Euro in Gambia is almost 57, 58. Pound, 60 something. Ali la kodoo be fuufuu la la, a te ke la ali bulu feŋ ti. Ali kana a fo moolu ye ko ali ŋa karitewo dii a la. I ka ɲiŋ kaleeroo la, i malubalimaalu, i ka taa alu kaŋ, ka a fo ali ye ko Barrow le ko ŋa naa ŋa ɲiŋ dii ali la, lookuŋ 2 le tuta karite fayoo to. Miŋ ka ke kaleeroo kono duŋ, sanji 5, miŋ be ke la kaleeroo kono, ali be wo bo la miŋ? Gambiyankoolu, ali hadumoo bula. Ali hadumoo bula. Ali hadumeta fo a tambita. Ali ye hadumoo tambindi feŋolu bee ɲaato. A felenti i ye wandi diŋ mereŋ, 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 miŋ maŋ hani bo sunjoo to foloo. A maŋ hani sanji 6 sii. I taata a faa, bari because ali diŋo te, ali te a feel la. N maŋ a duwaa a ye laa moo kaŋ. N maŋ wo duwaa de. Bari ali ŋa a feel, whoever is in the pain, ŋa a feel ko the pain is ours. But hani, nobody cares. Ntelu ɲanta diyaamu la Gambiyankoolu la which tone le la saayiŋ? Fo ntelu ɲanta ɲiŋ karte kese saŋo faŋo fo la le baŋ? Niŋ i ye a tara ko ntelu ŋa maloo soto, ŋa faŋ horomoo soto, ŋa faŋ buuɲaa soto, n ɲanta ɲiŋ fo la le baŋ? I ko miŋ maŋ a noo, a maŋ londi soto, a maŋ feŋ wo feŋ ne noo, wo kana ite kaŋ, a ye a loŋ, fo a be Fatou Bah Barrow la kartewo saŋ, a be Dou Sanoh la kartewo saŋ, a be Lamin Cham le la kartewo saŋ? No, because a ye a loŋ ko wolu be a fayi la a ye le. Because wolu mu moo fuuriŋolu le ti. A ye a loŋ ko wolu be a fayi la a ye le. A ka taa jumaalu le yaa pour i ye i la kartewo saŋ? Minnu te a fayi la a ye, minnu ka a ye ko, n maŋ laa i la sambari ɲaa la, n maŋ laa i la policy la, ŋa a loŋ ko i corruptta le. A bi taa wolu le kaŋ, ka taa ka duŋ i kaŋ, ka a fo ko ali ali la kartewo waafi n ma, i si a je alitelu kana a fayi. Niŋ ite maŋ a fayi, i ye a loŋ ne fo ite la karte kese kiliŋ, wo le ɲanta Gambia turn la. Bii mu jumoo le ti, ali ŋa i danka, moo wo moo ye kartewo waafi, Ala kana a ɲaa sumuyaa, because Gambia bee la ɲatitanki kodoo, wo le dunta wo kartewo to. A maŋ ke i la kodi ti. Fo biriŋ i taata raŋ pour ka kartewo ɲini, i ye i charge kodoo le. Fo i ye a miira a jiita naŋ saŋo la santo. Taxpayers' money le ye wo kartewo sii i la. Ali ŋa i danka, moo wo moo ye a waafi, Ala kana a maarii ɲaa sumuyaa, Ala kana kayira daa a maarii ye. This is the message we should tell these Gambian people. What the hell are they? Ali hakketu. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? I si kodoo, n ko, n batu. Ali ɲiŋ fayiloo bee juubee. Miŋ bee be jaŋ, these are all Western Union papers. Fo nte be tu la dookuwo la moolu le jaŋ? These are all Western Union papers. Ali juubee. Ɲinnu bee mu Western Union papers olu le ti. Where do I get the money? Where do I get the money? A fele miŋ na taa la dookuwo la. What the hell is this? Moolu kana ite kaŋ, i ka kaleeroo dii alitelu la, ali ka a fo moolu ye ko, i ka a fo ali ye ko, ali kartewo dii Adama Barrow. Miŋ be ke la kaleeroo kono duŋ? I'm sorry. I'm just nervous. I'm sorry. This is bullshit. So, this is the Gambia. Ɲiŋ ne mu Gambia ti. Ali ŋa i danka, bii mu jumoo le ti. Moo wo moo ye a la kartewo waafi, wallahi, billahi, tallahi, nte Musa, n maŋ yamfa i ye duniyaa niŋ laakira. Niŋ i faata, Ala si kiitiyo tendi ite ma. Because I'm a taxpayer in Gambia. N ka taxoo joo jee le. Yes. Niŋ i be a fayi la a ye, fayi, i taa i ye a fayi a ye. But why selling it? Why? Barrow loota jaŋ ne. A ka 5000 dii moolu la. A ko pour i ye a faasaa. Moo doolu ye a muta, i ye kodoo ɲiŋ domo. I maŋ tara dookuu la, kari wo kari a ka i joo a la. I be dimbaa bula ka i konoo kono. I be dimbaa dii ka i la dimbaayaalu la. Ite maŋ tara dookuu la. You are not under the payroll of the government. Mansa ka naa naŋ a ka a fo i ye ko, pour i ye n faasaa, n be kari 5000 dii la le kari wo kari. Anduŋ a buka a bondi a la salary to. You accepted that? Ali taa sii, ali ye doloo niŋ seewoo domo. Ali doloo miŋ, ali ye seewoo ɲimi. Misilimeyaa te Gambia. No. Ntelu ka baluu haraamoo le. N nene ŋa ɲiŋ moyi Bunjeŋ na kawandoo to. Bunjeŋ. A ko a ye feeroo bee ke le, fo a ye a loŋ i ka a joo jelu le la, niŋ a taata dookuwo la Padee. Bunjeŋ. A ko public holiday, aniŋ niŋ luŋolu miŋ na a maŋ taa dookuwo la, niŋ i ye a joo, a ka wo bondi a la kodoo to le, a ye a seyindi i la, ko a maŋ a luŋo dookuu. A A ko a maŋ a luŋo dookuu. A ko a ka a seyindi le. How many of us do that? Nte faŋo buka wo ke. Niŋ luŋo miŋ na i ye mistake ke, i ye n joo jamaa la faŋo, wo luŋ noŋ n ka n doŋ. Ala, fo a ye yamfa ntelu ye de. Fo a ye yamfa moolu ye. No, Barrow la ɲiŋ patiyo moolu, they are very shameless people. Very, very shameless people. Ali ka taa, ali ka kaleeroolu juruma. Ali ka wo le dii moolu la. Nte maŋ hakoo tu moo wo moo ye, biriŋ minnu ye a samba, minnu ye a accept, minnu ye kodoo taa, n maŋ haku tu moo ye, miŋ ye i la karteo waafi, n maŋ haku tu i ye. Niŋ ali ye a miira n be ɲaamaatoo kumoo le fo kaŋ jaŋ, I am not mad. Nte buka hani sigaretoo saba. Hani sigaa n buka a saba. I know very well what I am saying. Niŋ i ye a tara ko ntelu laata Ala le la, wallahi, niŋ miŋ be i la karteo fayi la, a ye a fayi a ye. A fayi a ye. But why moolu faŋ ka ɲiŋ discourse into our political discourse ko Gambianoolu ka i la karteo le waafu? A felenti duniyaa moo bee be jele la moolu la ko ŋa a moyi ko alitelu ka karteo waafu le, ali te taa a fayi la, fo ka a waafu. Ali maŋ lafi moo miŋ ye ali mara, ali be ali la karteo dii la wo la, i ye kodindiŋ dii ali la puru sanji 5, puru ite bi taa bayoo saŋ na. Wo bayoo, a si ke noo, a te bo la kara dulaa faŋo, i ye jii faa. Kaatu ite faa la. Hadamadiŋo ka nata feŋ jamaa la, bari niŋ Ala ko a te ke la, a te ke la. Ali ŋa dulaa Ala la. Minnu bee ka a fo ko n na karteo filita le, n na fonkoo filita le, these are irresponsible people, because i ye a fo ali ye le, karte fayiraŋ kayitoo, a maŋ ke ID card, i buka a use bank, i buka a use dulaa to, i ko biriŋ ali ye a ɲiniŋ, ali taa ali ye a landi. Because ali maŋ kayitoo kummaayandi. Jamani jaŋ niŋ nte bi taa la dookuwo la, Ala maŋ tanka la, niŋ poliisoolu ye n londi siloo kaŋ, i be n ɲininkaa la n na kayitoo la. N be kayitoo bondi la, ŋa a yitandi i la. Jaŋ i niŋ kayitoo ka yaayi le. Bari niŋ i la kayitoo filita jaŋ, i bi taa la i complain yaa, i bi taa police. Anduŋ dulaa be jee le, niŋ i futata wolu ma doroŋ, i be i la kayitoo dadaa la, i ye a replace tariyaa kono. Thank you, Alhaji Dabo. They are so selfish, hungry for money, greedy. Greediness fanaŋ be i la kuwo to le. They are so greedy. N ko Gambia juubee, niŋ i taata liifoo la Gambia, niŋ i ye moo so kodoo la, a be siiriŋ bala, i ka a je a ka a buloo kono yoofi, i ye jelu le dii a la. A la duwaa be daŋ na wo le to, i buka ŋaniya duwaa faŋo ke i ye. A jamaa baa. Ŋaniya duwaa faŋo i buka a ke i ye. So saayiŋ i ye muŋ ne muta, i ka muŋ ne muta i kamma? Niŋ i naata, n na dindiŋo maŋ karaŋ muŋo joo, because i ye a loŋ ko wo be ke la 1000 plus le ti. N maŋ maanoo soto, wo be ke la 1000 plus le ti. N na buŋo le ka suleŋ, wo be ke la 1000 plus le ti. So they have their target, i ka i daani miŋ na. Most of them are not sincere, hani i be i daani la. A keta nte la le last year. Musoo ye a kuŋo kala. N maŋ a loŋ bii, n maŋ a loŋ saama. A naata fo n na suwo kono soomandaa, n be laariŋ. I ye n kumandi buŋ kono. N wulita. A ko moo le ye nte faa a ye. A ye faniyaa le fo. I ka tara tambi kaŋ ne, niŋ i ye koridaalu juubee, i ko jumaalu taa mu jaŋ ti. I ko Jaaju Sii le taa mu jaŋ ti. Ate le mu koridaa tiyo ti, haa. Keebaa loŋ baŋ fo futuulaa loŋ baŋ fo fonkoo le. I ye wo bee fo a ye, ka haa, a niŋ a la musoo la a niŋ a diŋo. A ye duŋ naŋ. Salaamu aleykum, n ka Jaaju Sii le ɲininkaa. Jaaju Sii ye finti, yaa, nte loŋ. Haa, kaari le la, moo le ye n taamanseeri kaŋ. Faniyaa foloo, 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 i naata daaniroo la. You started with lying, bari Jaaju Sii ye balafaa soto. A ye i so, bari ite ye faniyaa le fo. Jaaju Sii wo ye baraajoo soto, bari ite ye junuboo le soto. Why ntelu buka sila ɲiŋ na? Beg me, don't even tell me ko i ye n taamanseeri kaŋ ne, n daani, niŋ a be n bulu. Hani i ye a tara ko wolu maani pooti luulu le be n bulu. Bari ŋa a loŋ ko de, n na dimbaayaa, ntelu si pooti saboo domo noo le. I will give you the two. Bari i ka naa i ka faniyaa fo n ye. I ka n tiriyaŋ, ka bandi tapaleyaa ke. But because, n ko, muŋ ne ye a tinna Gambiyankoolu? Hey, ali ŋa diyaamu n na moolu ye. This is not going to be easy, karte fayoo. Moo kana a miira ko a be sooneyaa la le. Ali ye a je le, patiyolu be miŋ face kaŋ in Basse. Basenkoolu lafita a yitandi la ko itelu de, they are not Democrats. Anduŋ a maŋ ke bee ti de, Barrow la moolu lomu. Barrow la moolu lomu de. Bii a ka a fo ko a be Mama Kandeh report la to IEC le, bari Mama Kandeh si a loŋ ko Gambia mu luwaa bankoo le ti. Bii loŋ Barrow be a loŋ na ko Gambia mu luwaa bankoo le ti. Mama Kandeh niŋ Barrow bee mu 6 and 9 le ti. They were the one who allied themselves with a dictator. APRC diŋolu si taa noo party wo party to le. Moo maŋ problem soto wo to. They could go to any political party. Nkayi, n be diyaamoo la, n be team miŋ na, n be n na samatoo siti la, niŋ n na waatoo siita ŋa taa dookuwo la. Karoo faŋo te hani faa la, itelu la biiloolu ye bo naŋ Gambia. Haa, i ka jamaa faŋo be jee, 100%, i ka i daani kodoo miŋ bee la, doolu be jee, i ka faniyaa le fo i ye. Just they want you to have a feeling for them. Haa, jamaa be jee, i ka faniyaa le fo i ye. Bii mu jumoo le. Ali duwaa n ye. Fo n si taa noo Gambia. N maŋ tara daadiyaamu siyaa kenseŋ na jaŋ. Niŋ n taata Gambia le faŋo, ali be n je la Facebook o to baake. Minnu ye n loŋ, they know that ko, hani niŋ nte taata Gambia, I used to do Facebook very well. Very, very well. N maŋ tara diyaamu kenseŋ na, n maŋ tara silariŋ, n maŋ crime ke. I am not, nte te moo neŋ na. No, I am not that kind of person. N maŋ brought up wo ɲaama. Bari n buka sila de. Nte too Musa le ti. Ŋa moo respect miŋ ye a faŋ respect. Haa. Ŋa moo respect miŋ ye a faŋo respect. Barrow maŋ a faŋ respect. Mama Kandeh, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Gassama Jabi. Sorry, i ye a loŋ, n bi naa taa la dookuwo la. But saama, inshallahu, I will make a program saama weekend o. Then you can call, please. I ye a moyi. N be n na number paste la jee, then tomorrow you can call. I would love, wo le ka diyaa nte faŋo ye faŋ, puru moolu ye call ke, i ye diyaamu. Haa, bari somandaa teŋ, n bi naa taa la dookuwo la, niŋ wo nte, n te kuma faŋo fo la noo, Dukare, i ye a moyi. I'm very sorry anyway, i ye a moyi. Haa. Mama Kandeh, a be miŋ ke kaŋ, a maŋ tara luwaa to Gambia. Tooɲaa loŋ, a maŋ tara luwaa tiɲaa kaŋ de. But morally, a maŋ ɲaŋ na ka ke. This is MOU. Bari n ko i ye MOU tiɲaŋo je le. Yaya Jammeh aniŋ ECOWAS, African Union, ye MOU le ke. Ko, don't take any part in Gambian politics. Do not interfere into the affairs of Gambia. Ŋa a miira Barrow government ko i ye leeta le safee Yaya Jammeh. Wo Ibrahima fenke, Sankare, wo moo fuuriŋo, haraamoo be a yitindi la. Ali i tu jee. I bee be fusi la i la buŋolu kono le, luŋ minaa la. Ɲiŋ Ibrahima Sankare, faniyaa fo doroŋ. I be naafikiyaa doroŋ ne la Barrow bala. Itelu maŋ ke nte la alifaa ti. Barrow wo le mu n na alifaa ti. N te wo fo la wo ye de. Bari Ibrahima Sankare wolu, Ibrahima Silla wolu, i bee faniyaa fo le mu aniŋ fuusoo koolaa, i maŋ tara feŋ na Gambia, fo ka Gambia diŋolu filindi. Ibrahima Silla, i ye miŋ fo Jambur ŋa a moyi le. I ko keebaalu ye ko, ali ŋa yamfu, ali Barrow faasaa. Jamburu keebaalu ye a loŋ ne i be miŋ ke la. A ka taa kumboo keebaalu le suutoo, Jamburunkoolu buka a danku. A konoo faata baake, minisitayaa ye a faratindi. A ka muŋ ne fo wolu ye? Dembo by force mu Jamburunkoo le ti. Nte mu Jamburunkoo le ti. I la wo kee mane baa. Keba Fansu fo, Keba Ŋansu fo, Keba ɲaadi. Kansuloo ɲiŋ, a ko wo fanaŋ mu Jamburunkoolu ti, anduŋ itelu bee be NPP la executive le, woto Jamburunkoolu, projectoolu le ɲanta naa la Jamburu, ali ŋa Adama Barrow faasaa, wolu ka a ye kunteete la. Biriŋ i maŋ i bulu baa niŋ i maraa loŋ, ntelu be n na politikoo kono. Ite dindiŋ merentoo si ntelu ɲaameŋ noo. I la kono faa maaɲaa kaŋ. Bari Jamburunkoolu le kuŋo faata. Jamburunkoolu, ali nuŋ baara. Keba Madi Bojang. Yes, Jalaman Jobe, good morning from Sweden. Keba Madi Bojang. A ko a ka a fo le ko, Dembo by force, aniŋ nte Ibrahima Silla, aniŋ Keba Madi Bojang, ntelu bee mu Jamburunkoolu le ti, anduŋ Adama Barrow felente a ye palaasoo le dii ntelu la a la pati kono, wo naafiki pati, fo i ye a miira Jamburu mu naafiki saatewo le. Jamburu ɲoŋ saatee keebaa. Jamburu mu Kombolaŋ Saaree diŋ saatewo le ti. Jamburu maŋ ke saatee fuurinti ti. Nte te i la history fo la noo. Bari n baamaa nene futuuta jee le. Nte doomaalu bee mu Jamburunkoolu le ti. N na brothers, i bee Jamburunkoo. N be duwaa la n faamaa ye. N doomaalu faamaa, Alamaa neemoo niŋ kafaroo ke la a ye, Faa Kende Baa. I buka a loŋ ko nte niŋ wo dindiŋolu maŋ deŋ, n denta baalu la. You never know. There is no different. Good man. Alamaa neemoo niŋ kafaroo ke la a ye. Ibrahima Silla. Miŋ loota jaŋ, biriŋ ate faamaa, Ala ye a taa, Alamaa neemoo niŋ kafaroo ke la wo keebaa kendoo ye. Hee Ibrahima Silla, i ye i faamaa malundi. Ite le loota i ko, Yaya Jammeh, ite haaɲi le i ye i siŋo loo jaŋ. N ko, ite le ye a fo i la audio to, i ko, niŋ Yaya Jammeh, niŋ Barrow wolu ko i be feŋ ke la, i ko i ɲanta kutudaa le siti la. I ye a fo wo le faŋo ɲaama i la audio to, i ko i ɲanta ka Yaya Jammeh kutudaa le siti. Ite le ye a fo de. Anduŋ Yaya is an ex-president, bari i ye a neŋ ne. A keta ɲaa wo ɲaa, Yaya mu presidentŋo le ti nuŋ. A niŋ a la jika toliyaa maaɲaa bee, a niŋ a la kuruyaa bee, a niŋ a la jooteeyaa bee. He was a president. He deserved that respect puru moo kana a neŋ. Bari ite as a state minister now, you insulted Yaya Jammeh. Bari niŋ moolu ye kumoo faŋ fo Adama Barrow ye, n ko he is clueless, ali ko ŋa a neŋ ne. Bari ite le ye a loŋ, i ka miŋ fo moolu ye Adama la kuwo to. Ibrahima Silla, what is wrong with you? Bii, niŋ ite be siiriŋ platform o to, i ye Yaya Jammeh la nataaloo je moolu bala jee, i niŋ i bee be siiriŋ dulaa kiliŋ. How do you feel about it? Ali ko ali ye leeta le safee to AU and Equatorial Guinea ko Yaya Jammeh kana a daa bula Gambia la politikoo. Yes, a maŋ ɲaŋ na a daa bula la jee. Obviously, wo is true. Adama ye miŋ fo. Bari jumaa le ye a tiiɲaa? Muŋ ne ye a tinna biriŋ Adama bi taa la Kanilai, ali maŋ a fo a ye ko, no, Mr. President, kana taa jee. Niŋ i taata jee, we going to distance ourselves from you. Ali maŋ ke foro ti. Ali maŋ ke foro ti. Ali maŋ ke foro ti. Ibrahima Silla, i bota family kende baa le bala. Family kende baa, i bota wo le bala. Ibrahima Silla, you have sold yourself. I ye i faŋ waafu. I ye a loŋ nene ŋa a fo i ye Pa Modou la radio to. Wo tumoo Sehu Sedili, a lafita nte, ate Sedili, ŋa a miira niŋ fo Keba Sabally, a lafita nuŋ ŋa programoo ke Pa Modou yaa. Bari ŋa a fo Sehu Sedili ye, n ko a niŋ Ibrahima Silla, n ko a ye wallahi, Ibrahima te soŋ na. N ko a te soŋ na. Ŋa a fo ite Ibrahima Silla ye Pa Modou la radio to. N ko i ye ko Ibrahima, i ko n ɲe naamu. N ko i ye ko, you were a good director when you were at GRTS. But you are a bad minister. Anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. At least biriŋ i be GRTS nuŋ, kuwolu fisiyaata domandiŋ. Yaara i be palaasoo le ŋaaba kaŋ. Bari yaara faŋ wo waatoo, Ousainou Darboe wolu le be government. Because Ousainou te soŋ na i la wo fuuriyaa maaɲaa la, puru ate ye tara mansakundaa, ite be wo ke kaŋ. He would never tolerate that. He would never tolerate that. Haa. So niŋ Barrow ko Yaya Jammeh maŋ ɲaŋ na diyaamu, Mama Kandeh ye a yitandi ko, a be diyaamu la. Kunuŋ a diyaamuta, ŋa a miira Mama Kandeh la Sara Bojo meeting o to. Mama Kandeh, kana Gambia diŋolu disrespect. I respect you, Mama Kandeh. I'm not attacking you. I'm telling you this because you attack our democracy. You attack the peace of the country. Mama Kandeh, you can ally with APRC, but distance yourself from Yaya Jammeh. You shouldn't make any agreement with Yaya Jammeh. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. APRC diŋolu, ntelu le niŋ wolu mu baa kiliŋ faa kiliŋ. N ko i ye ko, nte la elder brother Bama is a Jola. N na second elder brother, wo la musoo Sarahulewo loŋ. I ka a fo ko Mama Kandeh be dewuriŋ ne, niŋ moo dewuta hani a be baa kono, niŋ i ye murubaa faŋo dii a la, a be a muta la le. Tooɲaa loŋ. Niŋ moo be drown kaŋ baa kono, nte kuluuta Makati le. It's an island. Makati dindiŋo, miŋ ko i ye m maŋ baa noo, a maŋ siyaa de. Haa, bii Ala la deemaaroo to, nte jolonta jiyo kono daa wo daa. N be n na struggle ndiŋo ke la fo waatoo miŋ na Ala be n niyo taa la. Niŋ a yaarata ko n ɲanta faa la jiyo le kono. Bari niŋ a yaarata ko ka swim wo le be n fintindi la, alhamdulillahi, ŋa wo noo le. Bari baa fankaasoo warata. Niŋ Ala ko miŋ be ke la jii kono furewo ti, hani a yaarata ite le ye jiyo noo ko ɲee, i be tu la jiyo le kono. Haa. Haa. Ntelu ŋa n na dindiŋyaa ke Makati le. Because n faamaa bota Makati le, a siita Brikama. A ye ntelu wuluu Brikama. Gambia musoolu, Gambia musoolu, Gambia musoolu, ali ko koleyaa be laariŋ alitelu le kaŋ, alitelu loŋ Gambia la problemoo ti. N naaɲolu. Nte m be a bondi la jee de. A maŋ tara baluuriŋ, Alamaa neemoo niŋ kafaroo ke la a ye. M be a ye la a ye siinoo. I maŋ diŋ fuuriŋ wuluu ɲiŋ duniyaa. Nte te ke la moo fuuriŋ ti, nte haaɲita fuwaariyaa ɲaa la. Because nte wuluuta fuwaariyaa le kono. Nte mu fuwaaroo le ti, nte mu fuwaari diŋo le ti. I am not afraid of it. Haa. Bii n ka Ala le tentu. Nte ka ɲiŋ tii miŋ miŋ jaŋ bii, ɲiŋ tii te doolu bulu. So nte ɲanta Ala tentu la le. Anduŋ m maŋ fisiyaa wolu ti. I'm not better than them. No. Moo doolu ka domoroo ke golden plateolu le kaŋ. They have golden spoons, golden cup. A ye i nafaa mun ne la? Why can't they help other people? Wallahi, doolu la kamoo to, moo doolu la kamoo to, wo le fisiyaata thousands of people la laadulaa faŋo ti. Ali si a loŋ ko Ala ye sooroo noo le de. Woto Gambiyankoolu, ali wasa. M be audio ke la ɲiŋ karte waafu kuwo la le. Wo audio, m be audio ke la a la le, inshallah. M be diyaamu la Gambiyankoolu le horomoo niŋ buuɲaa kaŋ. M be kuma le i ye. Ɲiŋ te caahaani kuu ti de. Moo wo moo le ka a miira ko ɲiŋ karte fayoo mu caahaani karte fayoo le ti, you are playing with your life. This is about to rescue our country from bunch of criminals. Adama ka loo ali ɲaato. Adama loota. A taata, i ye a loŋ IEC, Adama ye forgery le ke. GCEO level moo buka four subject ke. How comes only four subjects appear on his transcript? Wo be ke noo la ɲaadii? Wo be ke noo la ɲaadii? Adama kiliŋo seeta, a ko 16 cars ate ye wo le saŋ. Anduŋ ŋa 23 vehicles je jaŋ ne Gambia Port Authority, the consignee was Adama Barrow. Fo m maŋ wo je jaŋ? 23 vehicles, 23 pickups, brand new pickups, 23. The consignee was Adama Barrow. Na $750,000, a lanta to Fatou Bah Barrow la account o to. Adama ko i ye wo use le pour i ye taa nuŋ UN summit o la. A ko Chinese company doo le ye wo sponsor. Bii wo Chinese company, wolu le be marariŋ NAWEC la. Muŋ ne ye wo noo? Corruption o lom. Bari saayiŋ, Adama ye receipt o produce moolu ye, ko i ye plane o joo ɲiŋ 29 million olu. Let him produce a receipt. Muŋ ne ye a tinna a maŋ a fo airline jumaa le fanaŋ? Fo Adama ye a miira a ka diyaamu faloolu le, because ate maŋ faham, ate ye a miira ko ntelu bee be wo le ɲaama. Nte be a fo la jaamaanoolu ye jaaraama. Ali, wo tumoo, n si a fo n ka faniyaa fo le. Because biriŋ n naata Jaamani jaŋ faŋo, I lied to them. Na first day, I lied to them. But this was their system. They put this lie pour ŋa a fo, because n ka feel ko niŋ ŋa wo faniyaa fo lom, they will keep us here. So n ka faniyaa le fo i ye. Because the first day nte naata Jaamani jaŋ, ŋa a yitandi, moolu le ye n brief, haa, i be ɲiŋ ne fo la, i be ɲiŋ ne fo la. You know, I went to them, ko nte niŋ mansakundaa le problem. So I have no iota of problem with the government. It's a lie. You see? Bari sometimes, faniyaa doo bi jee a ka i kanandi kuu le la. A ka i kanandi kuu le la. Na first time, a friend told me, Musa, Jaamani jaŋ niŋ i lafita sii la jaŋ, i be kayitoo le ɲiniŋ na. N ko, okay. Woto n be a ɲiniŋ na le. A ko n ye i be a bula la musoolu le nooma. N ko a ye ŋa a bula musoo nooma, a ko haa. N ko a ye bari nte have a wife in Gambia. A ko n ye, he, jaŋ, i be ɲina la wo la, i be a bula la musoolu nooma, walla i niŋ a ye diŋo soto. N ko, auzu billahi mina shaitan rajim. So I should have a child out of wedlock because of duniyaa kayitoo. Luŋo miŋ na ŋa wo kayitoo receive, i ye a loŋ ne fo wo luŋo loŋ n niyo be baŋ na. Bari ŋa diŋo wuluu duniyaa, ŋa jeenoo ke fo ŋa diŋo soto duniyaa jaŋ. What am I going to tell God? What am I going to tell God? Ali ŋa diyaamu fo daani Ala bulu. Because one, sometimes n ka feŋ doo miira na kayiroo ti, na kayira ti jee. You see, Europe mu doolu ye, Europe keta doolu ye devil le ti. Because a ye a tinna doolu, i te soŋ na sali la. A ye a tinna i te soŋ na suŋ na. A ye a tinna Ala batu kuu i buka i daa ke jee. I ka diŋo fanaŋ soto jaŋ, i te soŋ na a topatoo la. What they are interested is about the paper aniŋ the welfare fund. Ɲinnu bee mu junuboolu ti. I diŋo, i ɲanta, i diŋo miŋ i ye a wuluu, ite le ɲanta bataa la a ye. Ite le ɲanta i diŋo topatoo la. How many people don't do this? Moo jelu bii niŋ diŋolu be i bulu, they don't care. I ka dindiŋo fili musoo bulu le, because i niŋ musoo la kuwolu bota ɲoo kaŋ. They don't care because they have their papers. Bari i diŋo la welfare, wallahi, Ala be i ɲininkaa la le, i ye i la wo diŋo brought up ɲaadii le. Ali ŋa miira na laakira la. Laakira le koleyaata jaŋ ti. Jaŋ ne ka laakira dookuu. I ye diŋo miŋ wuluu, niŋ i ye a loŋ ko, niŋ i ye diŋo wuluu le, i te a topatoo noo la jaŋ, i te a topatoo noo la Gambia, i diŋo la responsibility mu ite le ti. It's yours. Ite le ɲanta i diŋo la responsibility taa la. Nte maŋ a fo de, n ka kuwo bee ke n diŋolu ye. Bari they are my first priority. Nte. Anduŋ, niŋ n taata Gambia, I have time with them. I have time with them. Billahi wallahi. Maybe, i ye a loŋ ɲooloŋo maŋ ke, bari tumandoo di ali ka n follow le waati doolu. Okay, this time, niŋ n taata, I might do some, n niŋ moo doolu be laa la ɲoo kaŋ ne, we go and then talk to other people, puru moolu ye karitewo ye Adama balaa la. Niŋ Ala ye n bondi jaŋ kayira kono, n be wo ke la le. Haya, karite fayoo siita bari Musa muŋ tuma le i bi taa. A be Ala bulu. Haa, a be Ala bulu. Bari a loŋ bii mu jumoo le. A si ke noo Ala ko n ɲe ko Musa, ite kay saama n be i kii la Gambia le. I kendoo walla i furewo, Ala maŋ wo jamfa la furewo. A te baayi la de. That's why I'm always prepared for it. Nte prepare ta a la. I ye a je hani Germany jaŋ. Nte jaŋ. He, n na sister, i saama, Yabis, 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 i saama, Jata musoo, i saama, n be i kontoŋ. Hani Germany jaŋ, n ka a fo moolu ye. N ko, Germany ye nte kawandi kuu jamaa le la de. N na keebaa doo banta nuŋ jaŋ. Keebaa kende baa. Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye. I ka a fo a ye Sanusi Gassama, Pakawonko loŋ. Keebaa kende baa. Very nice and humble man. A banta jaŋ. N taata Sanusi juubee lopitaanoo to, a be laariŋ on his deathbed. I ye tantaŋo ke a daboo koto. Tubaaboolu lomu, because a ka i diŋolu karandi nuŋ tantaŋo la jaŋ. N na kotokee doo taata jee, Sarahulewo loŋ, moo kende baa. Wo ko i ye ko ali ɲiŋ bondi ɲiŋ de, ɲiŋ mu ntelu la alifaa le ti. A ka miŋ ke a la mecoo ti. Bii a faata le, ntelu suulata duwaa la ɲiŋ, ka duwaa ɲiŋ ye. Bari tubaaboolu maŋ naa sosooroo ke, tantaŋo bondi jee. Dindiŋ jamaa naata jee, tubaabu dindiŋolu ka kumboo. Sanusi maŋ a loŋ ko i mu tubaabu ti, fo i mu moo finti. He serve everybody. He deserve our prayers. Ali ŋa duwaa a ye. Sura, Sura Hata, n be i kontoŋ na, n be duwaa la i ye baake Jaata sahoo la, i ye a moyi. Ala maŋ i so la Jaata sahoo la. Sanusi. Bari, moolu maŋ a loŋ nuŋ ko Sanusi lafita le a ye baadee Jamani jaŋ. N dammaŋolu diyaamuta, n ko ali ŋa kodoo laa ɲoo kaŋ, ŋa a kii. Furewo la kodoo ka taa fo almost 4000 euro, because i ka siiraŋ naani le landi, i ye fure keesoo landi a kaŋ. Ŋa a je moo doolu ka 5 euro le bondi. 10 euro. Mamma mia. Moo miŋ ɲanta taa la more than 4000 euro la. Muŋ tuma loŋ ntelu be wo kodoo sindi la. Wo koolaa loŋ n naata a kalamuta ko Sanusi janniŋ a be faa la, a ye a fo le ko, i kana i faŋ batandi, a lafita le a ye baadee jaŋ. I lafita le a ye baadee jaŋ. So i naata, Sanusi baadee jaŋ. Kodoo miŋ sotota m maŋ a loŋ. Kodoo naata ke ɲaamiŋ m maŋ a loŋ. Bari ŋa believe ko i ye a dii Sanusi la family la le. I believe that. N taata n siita ŋa m miira. N ko niŋ Ala, niŋ nte fanaŋ faata jaŋ. A be ko moolu 5 euro loŋ, niŋ kodoo maŋ sii n te taa. For example, niŋ i ye a tara ko nte lafita i ye n samba Gambia. Ŋa ɲininkaaroolu ke. I ko n ɲe ko insurance o bi jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko niŋ i ka kodoo joo jee saŋo kono, niŋ i maarii faata jaŋ. Saayaa te baayi la. We have to talk about it. Niŋ miŋ ye a miira ko mu dindiŋolu, deenaani mereŋolu le ka faa. Yes. Deenaani mereŋ, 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 wolu le ka faa. So, ŋa insurance olu ɲininkaa fo Ala taata n bendi a insurance o fee. Saayiŋ, ŋa a miira almost 4 to 5 years I am paying that insurance. I have a card. A be n na walletoo kono. N be ɲiŋ diyaamoo miŋ na jaŋ, ali bee tuloo be a la le. Niŋ ali ye a moyi ko n faata, ali a fo a ye ko, ali a la walletoo kono juubee, a la kaatoo bi jee le. Niŋ ali ye wo number call, wolu le be nte furewo cika la jaŋ. I ye n topatoo, i ye n samba fo Gambia, fo n ɲanta taa la n na family be daamiŋ, i ye n duŋ n na family bulu, saayiŋ n niŋ i la kuwo banta ɲoo bulu. Bari i ye a loŋ n maŋ faa foloo, n be a joo kaŋ sanji jelu saayiŋ, i ka furee doolu minnu samba a la, munaŋ a maŋ ke n ɲe sadaa ti baŋ? Woto ali ŋa ɲiŋ ke. Gambia cannot be a country of GoFundMe. I faŋo si a ke noo i faŋo ye le. Do it. I ka kodoo le kii moolu ye Gambia. Why not yourself? Bari niŋ i ye a fo moolu ye, i ka a fo i ye le doroŋ, Gambianoo, a ka a fo i ye, yes, wo kuu betoo loŋ nak, a beteyaata le nak, definitely a beteyaata le. Bari a te a ke la de. A te a ke la. Bari furewo la balafaa kamma, niŋ kuu laata moolu kaŋ, i fureemaa fanaŋ maŋ ɲaŋ na moolu batandi la. I ye a tara i faŋo si loo noo i faŋo ye le nuŋ. A insurance be jaŋ ne. I ka a joo saŋo kono. It's less than 50, sometimes 50 euro, sometimes maybe little more than that, or sometimes even less than that. A dependta le saŋo kono itelu ye furee jelu le samba. So i ka wo kodoo le talaa, all thousands of thousands of people are there. Misilime bankoo kaŋ daa wo daa, i ka taa, i ka i samba jee le. Niŋ i ko luŋo miŋ na kaari le banta, i ye a tara wo kaatoo be i bulu, niŋ i ye i call, itelu le ka naa i ye i pick, i ye taa i ye i furewo topatoo, i be i samba la fo Gambia. From the airport kotoke, itelu le be motoo luwaasi la, hani i ye a tara ko ite ye a be fatoo le to, i be i samba la fo fatoo to. I ye i hand over i la moolu bulu, then i niŋ i la kuwo banta ɲoo bulu wo le to. Anduŋ, niŋ i niŋ i la family le fanaŋ bi jee, ite kiliŋo la insurance o de, a ye ite niŋ i la musoo niŋ i diŋolu, janniŋ i diŋolu be 18 years sii la. Ite kiliŋ na kodoo, a ye wolu bee cover le. Why can't we do this? Muŋ ne ye a tinna n te miira la saayaa la? N be miira la duniyaa doroŋ ne la, duniyaa doroŋ, duniyaa doroŋ, duniyaa doroŋ, duniyaa doroŋ. Moolu ko n te miira la saayaa la. Gambia diŋolu, ali ŋa n na attitude faliŋ. Ali ŋa n na attitude faliŋ. Ala ye Gambia kanu le. Gambia ye neemoo miŋ soto. Gambia is surrounded with water. Kayira jumaa le tambita wo la? Kayira jumaa le tambita wo la? Thank you, Surahata. Kayira jumaa le tambita wo la? Bari Gambia diŋo keta fanjawoo ti, Gambia diŋo maŋ lafi tooɲaa la. Niŋ i ye tooɲaa fo doroŋ i ko a ye kaari wolu neŋ ne. Ali ŋa naafikiyaa tu jee. Niŋ i ye a je Barrow, ntelu niŋ Barrow faŋo be duŋ na ɲoo la, ɲiŋ diyaamoo bee be keriŋ, ɲiŋ platform o moo bee be diyaamu la, Sana Jaaju be diyaamu la, Maak Jaane be diyaamu la, Fams be diyaamu la, Jaaree be diyaamu la, Hadi Demba be diyaamu la, Seydi Lee be diyaamu la, Ibrahima Tunko Marina be diyaamu la. Aniŋ jumaalu kotoke? Soti Jamme wolu be diyaamu la. Seriŋ ko musoolu ko be diyaamu la. Aniŋ minnu ka safeeroolu ke. Surahata wolu bee be diyaamu la. Yabis Manga wolu be diyaamu la. Audio datalaalu fanaalu be jaŋ. A bee ko ŋa Gambia le je. Wo mu duniyaa le ti. Duniyaa. Ali ŋa n na laakira fanaŋ topatoo. Every day, n ka a moyi le ko moo le faata, moo le wuluuta. Who knows the next, fo a be ke la ite le ti, fo a be ke la nte le ti. Nobody is going to escape this. N te ɲiŋ ɲiiɲandi noo la ɲoo ye. No. It will happen to everybody. Ali ŋa naafikiyaa tu jee, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Moo maŋ tara moo neŋ kaŋ jaŋ. We are not mad. We are not drunk. We are not under the influence of drugs. I ka kaleroolu miŋ samba ali baalu ye, i ka diyaamu i ye, wallahi, ali ali baalu kumandi. Ali i foɲo, Ala i bulu ye kaleroo domo. N be duwaa la, after 2021, tubaaboolu, Ala maŋ ye Western Union ka a ke illegal kuwo ti, puru n kana kodoo kii noo Africa, ŋa a juubee. We all see. Moo minnu ye a loŋ ko, niŋ hadumoo faŋo nte, hadumoo taa, hadumoo labandulaa mu ɲiŋ ne ti, i ka i la kodoo dookuu, i ka i la koridaa waafu, i ka a fo i diŋo ye ko, taa ye duŋ baa la, ye taa Tubaabuduu. Jumaa le ka a diŋo ye ko, m batu ŋa n na koridaa waafu, ŋa i samba Maka. Anduŋ wo le be i nafaa la, wo le mu i la laakira ti. Bari hani i ka a fo le, m batu ŋa n na koridaa waafi, ŋa n na sanoo waafi, i ye taa tubaabuduu, i si a je i si kodoo kii naŋ nte ye. Hey! Moo wo moo ye i diŋo faa ɲiŋ kooma siloo kaŋ, kiitiyo be naa a teema laakira. Jumaa le taata naa kooma siloo la jaŋ, Baaguye, ko i ka taa Maka le hijoo la? Ali ŋa kiliŋ fo. M bee ka n na duniyaa doroŋ ne ɲini. Duniyaa doroŋ. Duniyaa doroŋ. Tubaabuduu mu doo ye jahannaba le ti. Because niŋ i naata, doolu si doloo miŋ, i si i tuloolu soo, i si dorokoo maa, i si musoolu jeene, i ye diŋolu soto, i ka jahannaba le ɲini, fo i ka arijana le ɲini? Let us tell the fact to each other here. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. A bee duniyaa, a bee duniyaa. Ntelu ko lafa tooɲaa la. Fo ali ye a miira Ala ka neenee noo le? Allah is just there looking at us. A ye balafaa soto moolu. Niŋ wo nte n ka a be ɲiŋ saŋo le nakindi la bankoo la, we all perish from this world. N ka miŋ bee ɲini duniyaa kono, a ye naa bee samba. Ate le taa mu. It's there for us. A be a dii la n na, a diyaata a ye ɲaamiŋ. We don't want to worship Allah. Fo ali ye a miira n ka feŋ ne ke Ala ye? Ntelu buka feŋ ke Ala ye, n ka a ke n faŋolu le ye. This is for our own self. So naafikiyaa le be bo la Gambia. Niŋ naafikiyaa nte, moo le ɲanta a bula la Barrow noo. Niŋ naafikiyaa nte, moo le ɲanta a bula la Barrow. Hey, ɲiŋ 2 weeks, 3 weeks o miŋ tuta jaŋ, a maŋ ɲaŋ na sooneyaa la. Gambianoolu, we have to talk to them in a language that they will understand. Musulahaa meeta le. Nene ŋa ɲiŋ fo Pa Modou la radio to. Wo tumoo i ko 3 years jot na. I was later 3 years jot na. N niŋ i ka ɲoo moyi le nuŋ, but n niŋ i argueta le nuŋ ko nte maŋ 3 years kuwo, n maŋ tara jee to baake. I want to respect the constitution because nte ŋa understand le long time, kabiriŋ coalitionolu ka tiɲaa nuŋ, Lawyer Darboe ka balaŋ ɲiŋ 3 years, 2 years, 4 years le Halifa ka miŋ samba naŋ. Lawyer Darboe ko hani, whoever is going to be the president, ali ŋa 5 years o dii a la, because this 3 years is going to bring problem. He always foresee things. A ye wo fo. So, bari, if Barrow himself loota ko 3 years m be taa la le, 3 years m be taa la le, a balanta a la. A balanta a la. Saayiŋ, a ko a be taa 5 years. Now he is there. Bari m bee ŋa Barrow la sambari ɲaa je le. A maŋ beteyaa. Bankoo be tiɲaa la. Ali ka tulu poto saŋ bii, Basse ŋa a moyi 23 euro, 23 dalasi. Tulu poto, tuloo miŋ ka siinoo. Tulu poto miŋ ka siinoo. Tuloo Jaamani jaŋ, tulu kaboo, tulu kabandiŋo, 1 euro 19 cent, 1 euro 20 cent. Tulu poti jelu le be wo kono? A bi naa poti naani sii la. 1 euro 20 cent, let's say ko a be ke la 70 dalasi le ti. 70 dalasi. Bari tulu poto is 23. So tulu poti naani be ke la jelu le ti? 80 something. I si Jaamani niŋ Gambia laa hani ɲaamaatoo. Bari m be a fo la saayiŋ is 1 euro 20, dalasi niŋ 20 bututu lomu. M be a fo la wo le ɲaama. Let us not, n kana a fo ko a ka faliŋ miŋ na. Because Jaamanoolu buka nte joo 100,000 euro la. Bari niŋ ŋa n na kodoo, niŋ i ka n joo miŋ na jaŋ, niŋ ŋa n na kodoo faliŋ Gambia, almost n si lafi la tambi la wo la. Bari butuŋ saayiŋ, n ka jelu le joo n na buŋo la, n na biiloolu? Jelu le ka tu m bulu? Sometimes a ka taa kari jelu, m maŋ kurutoo faŋo saŋ noo n faŋ ye. Bari n ka kurutoo saŋ moolu le Gambia. Fo muŋ ne be keriŋ? Wo Gambia diŋ kiliŋolu le kotoke, niŋ m bota jaŋ n taata liifoo la, i ka muŋ ne fo moolu ye? Ali ŋa i la kodoo tiyakere ɲimi. Haa, i be a tiyakere ɲimi la, because ali ye ali faŋo dii la wo le ɲaama. I'm sorry, waatoo banta, m bi taa dookuwo la. Ali si hakatu. Some of my tone were so high, it is emotion. Sometimes you can't control your emotion. Sometimes niŋ i ye i laa, a ka i taa hours, hours thinking about Gambia. What is wrong with the people? Do I have the same brain like these people? Why they can't think critically? Muŋ na i be i nene la kodoo la, muŋ na i be i nene la kaleeroo la, muŋ na i be i nene la maani bootoolu la? Jumaalu le ka wo maani bootoo dii i la? Muŋ ne nafaa ye a tinna? Bari a felenti Abubacarr Jawara ye Gambia bee put into a standstill because of his selfish interests. We still there, n ka a fo ko, i ye a loŋ ni Ala ye miŋ sindi, Ala ye miŋ tambindi. Well, I'm going to stop here. Inshallah, tomorrow I will make a telephone program. Moo wo moo ye interest soto, you can join. I cannot tell you the time, but maybe, niŋ a be ke la fanaŋ, a be ke la around after 2 le ti onwards. 2 onwards. Niŋ moo wo moo lafita fenke la the same page, n be a ke la wo le to, UDP TV and Media, UDP Gas. Anybody interested? I si i faŋo prepare. It is going to be an open line program. I ye i faŋo prepare. I lafita miŋ fo la, i ye a fo Gambiyankoolu ye, i ye a moyi. What can you contribute to tell these voters to change their minds? I ka ɲiŋ miŋ dii i la, wo kana a tinna i ye karitewo fayi. Moo kana i la karitewo waafu. Niŋ i ye i la karitewo waafu, i ye jahannaba bundaa le yele i faŋo. Because 2 million people, wolu la junuboo, how can you carry that? 2 million people. Because hani minnu maŋ sii karte fayoo la, i la junuboo be i kaŋ ne. Because their parents are paying taxes on them. I thank you all. Ala baraka. N be duwaa la moo bee ye. Ali n si duwaa n na saasaa toolu ye, fo Ala si i so jaata kendeyaa la. Saawante furewolu, Ala si neemoo niŋ kafaroo ke. Ɲiŋ dindiŋo miŋ ye a faa, ali ŋa duwaa, miŋ ye a faa, fo i si i muta. Ali ŋa duwaa dindiŋo ye, ŋa duwaa dindiŋo la alifaalu ye. Bari moo bee fanaŋ si i la moolu yaamari, i ye dindiŋolu mara. I ye a je Gambia, niŋ i la dindiŋolu faŋo buka finti, i ka a fo le ko prisinaalu loŋ. I ka nte la dindiŋolu kumandi n na maafaŋo, i ka a fo ko prisinaalu loŋ. Because n na musoo buka soŋ i ye finti. N ko no problem. Niŋ nte faŋo taata liifoo la, n ka dindiŋ mereŋolu le je n na wo maafaŋo la, i be looriŋ, i be sigaa saboo la. So sad. So sad. Bari i ka a fo ntelu dindiŋolu, wolu mu prisinaalu le ti. They are not prisoners. I just try to control them. I want them to be a better children. Anduŋ n lafita dindiŋo bee ke wo le ɲaama. Wo le ye a tinna, nte diŋolu, n ka Ala tentu wo la baake. I ye i daa yele n ye feŋ feŋ na, fo niŋ n maŋ a soto, I do it for them. Niŋ a be n bulu. Wallahi, billahi, tallahi, nte le ka n faŋ bali, but I do it for them. Miŋ se miŋ ke noo i la diŋolu ye, i barindiŋolu ye, i la moo wo moo ye, a ke i ye. Bari first i faŋo taalu. Ala baraka. I thank you all. Ali ŋa Ala remember. Let's remember God. Let's remember God. Ɲiŋ saayaa te baayi la de. RIP be safee la le. May his soul rest in peace. A be safee la le. Bari i ye miŋ baara, basikiloo loŋ de. I be a pesa la le, i ye a juubee. There is two homes here, after here. Two homes. Jahannaba aniŋ arijana. Alamaa Ala ye n bee so arijanoo la. Ala baraka. I thank you all. Juma Mubarak.